Збірна України з легкої атлетики поїде на чемпіонат світу в Катарі в оновленій формі. Екіпірування показали лідери національної команди, чемпіон Європи Мар'ян Закальницький, дворазова призерка континентальної першості Ольга Ляхова, а також переможець юнацької олімпіади Михайло Кохан. Форма традиційно оформлена в синьо-жовтих кольорах із використанням національної символіки. Цікаво, що змагальні комплекти під час заходу атлети не продемонстрували. Їх глядачі побачать вже безпосередньо на змаганнях у Досі, які розпочнуться наступного тижня. Ну, я думаю, что со всеми можно бороться. Главное, чтобы было хорошее состояние, хорошее самочувствие в тот день, в день соревнований. Все сложилось умно, пробежать тактически. Потому что у нас такая дистанция, что должен быть не только там быстрый, хорошо подготовлен, так что еще и умный. Планирую выступить, показать свой результат хотя бы, да, потому что так звезд неба не берем, хотя бы что-нибудь свое показать, который я уже давно показывал и в Украине, и на зарубежных стартах. Главная задача – это квалификация. Вот нужно настраиваться на нее и попадать в основные соревнования. Вот это главная цель.